Karbi Anglong Termas Council EM Surjorong Par Karbi Traditional Music School Hanjanglang Solong Kahumridam. Parko Brands ke palo hayong thal sabiralong stabinuta avide. HDP along Karbi Employees Association atumpen APS ya sadlang kiunduna tompan karchupong. Matijong ni phai kri siar ni ada por phai ke ba por malam hanjang lang solong ke do Karbi Traditional Music School along EM Surjorong parahin pen kahumrida. Sonse Karbi alun temo jutang jubar anso se kapacan ponthuji aphan mesen alam the ningji ponsia ning parung tekang. Bangso kahumrida mahut han bangla pen charli dunau somara to aphan chingki chethan tekangan parta ke charli asona mungke do kawia kenang sor hehuya puthak tame chingki chethan pon hanjang lang sobera jipson dong pinang kilo abirta Malong News. Karbi anglong along atokano tame thengpi thengprang arlong sangti koila pendang lo kedoan mena Karbi anglong akhya datlo pusi kanghu kanghi atumpen kajere komji aphan pusi forest department tame padopon lapen forest department ke doa jok se adoya hoi pendang lo kanghu kanghi atumpen tame cherai komdun bomlo sonse council ben revenue kelong ke ong naila ke forest department ta isilu lapen la so revenue along pen sitame asona sayamo klempon bomlo bon sitame along pen along forest sabit ke asai hem dolong anchot asai ke tangbeda biro sara tumtami sai chikem pesi council pen kipia bainonga ke joy pen chuen chot titi son thak se lakha kre troxi socheng dhanta constituency ka parlo parko pahar forest ren hayong thal forest sabira long ke asai hem kim lok anchot stat inut pota do de tangtela poson sai chiklem clip polote sai hem kim lok parjap krang chot ke kopila le ke long po bangso hayong thal forest sabira long staff le kabi puan betta kali bid officer mati bid in charge bil sing rong hang sitami asai chiklem aphan dam de alang lila poson asai ka chiklem det ke government pentong bainong pipon pet det lama aku jongsi bainong pipon ber pute kopia pot si mena sai cheklem klet det la posana bang photo phan Karbi anglong termas council forest department la pen Karbi anglong termas council CEM Dr Tuliram rong hanga hin pen pi matha ponji langkhang pen komol kathar nang kelo birta Malong News. Matijong ni phai kre siada por phai ke ba por malom pen HDP Gov LP School along Karbi Employees Association mate thi hek pen ke EE tum pen japatir pi ponsi retire employees la pen APS ya sanlang along ki undu atom phan karchu ajai meg deng pon bangso karchu ajai meg along ke EE borjan jonel committee amei phusona sing teranga hin pen se me chari pon sonse aluhi sar poaman pen Karbi anglong termas council EM Surjorong parla pen aluhi aman pen borjan vidisia chairman Sunaram Singnar Karbi Employees Association amai pu hakim rong pi Bidi sar borsing teron dun mai pu paniram hansia tumta chetong dun si ardi pidun bangsolong ke EE borjan jonel committee adun mei pu sing timung pensi karchu ajai megalong chipa hem pu phon karchu ajai megalong bang koina ner ke retire employees atwa phan archu pon lapen APS ya sadlang ki unduna to phan bang pho phan archu pon ason se rakesh terang long sadar ka thar lapen IT hansi pipen chenglo kadu kabe bang thongke bra pho bang pu bang pe to phan archu pon do dipu pen rostom rong hangnang kilo birta Malong News. Employee session pen nang la karchu ajai mek la bangso program thang nang thanu ne kangsi mili nangaten press aku kadu do system kardom pajeri mi lapen ke ini la bangso karchu link ke deng kon la bangso ko hekla nele tum Karbi Employee Association borjan jonel committee hin pen la bangso non pini HDP Gov LP School along labang ke ke damtang APSC also exam along ki undul bang ho according to indo kasi alang itu ngaphan pen an parta ke damtang labang so sakori mate chok kamar asai sai ki claim pen non apore ke sang apor ando kasi retired tang han man peng pen alang itum psychic lembo misik mesen pen ke pachum the ka pasi kachuru lakan ke ningkang sama kardom ke pajir jipu abang so borjan jonel committee ahin pen ke matha asong ding asai ke pachum ponang ding lo lasi alang litum pini borjan jonel committee Karbi Employee Association pen labang so kamatha pon ke si ke mesen ang thelo lakan mepik ang thek pusi matha lapun gela bangsuang kanglong kaduko we service claim rapet
abang tu bang bitum astami alang litum ke claim tekang asayason retired pin an lapen ke hang ane aning arlu akut akam awe pin ben labang so asai ke chipachun ponthek labang ke si jururi un ek ase alang litum hasde ansu se arna ma hi jumi pen ache the pading lo na lapen ke APSC along ki unduna abang pu bang ki atum sedame ansu se alang litum ason hot elitum labang so hawar pen an parta karbiang angkang atok anu along sedame alang litum ason ke charli bun thegia phan umat hasi alang litum lahayas asayang deng deng kono lapen an parta elitum karbi employee association labang so ladak PDP amate headquarter la penge borjan zonal committee alang litum labang so sai ke deng pon mangke karbi employees association namta kapre ahut pen hod akisung go lapen ke labang so akisung ahut pen sta cherap chitu nangji kadu ko be nang tum ke thek kiri tum pen sakuri pen ke sang bang pu bang pitum sanang cherap nang chitu nangji pula bang so kamat hapon labang ke mepi ka sayang deng lo se ansu se litum mithang arong group along ke paklar kon ke pamai kon senji group Samson Singh ti college pen tang deng tok all Karbiang Long inter college cultural competition along kachpati dunjia phan chisik chadang pon Nizam Karbiang Long Samson Singh ti college along Charlie Bomari soe jang atum sitame non ke bang ji mati jong ni phai kre trok pen krenar ke ban ke pado ponji ing deng tok all Karbiang Long inter college cultural competition along kachpati dunjia phan chisik chadang pon tang lapen bang so jai megla ke diputar langso jutang aklam along si paman ponpu sonsi Samson Singh ti college union budia tuma hin pen patirpi ponsi ke dam tang mati jong ni phai sirkep arni pen ke kancha lipang cheng pon bom lo pusinang pachini dun ke dam tanga phonga hoda sonon ke bang ja hutitami ong dunga nong eka chipalong dun jia phan bor ipon bom lo potanang than pachini dun lapen Samson Singh ti college union budia hin pen ke LJA mate karbi lo charli jutang asong atwa phan la puson college ka charli boyari soi jang atwa phan ke japon theke ke me para sai lo pusi choropon wathat lang soben khorsing teronang kilo abirta Malong News Prangsi nang men la pendak nang liga charlia college men nang than hata Dalo, Fransi nili men bang kela pulo, Prodip intiku, apa nili tum kacharli gala dak Samson Singh ti college along sing nili tum charli bang. Tang ti pining la inter college kidun dia long nang tum kwan chisik kecedang dolo. Non nili tum bang ke chisik cedang bang ke nili tum ke dam tang ha tarik ser kepen sing nili tum charli lo. Nape non pini alo, nape nili tum ning ke hanga bang ateng ke kedoan a participate asaya amung anta nili tum parti cepati dun edji pusina tha. Tang te khususwa long sinang tum kilong dun ji ning kidolo non ma. Non amat ke nili tum la chisik cedang bom lo la pen ka charli nang ji asaya anta nili tum charli bom lo la pen nili ning kecet he tengte anton asai ta nili tum cepati dun pen wan edji mate longpo wasan sin nili tum ke Tang te dam tang kacepati dun hod nang tum pinik long dun la son dulu maladak nang tum college pen. Kedam tang nili tum bangke la bap thili kya la pen pine sonsuri ka chibum pen so kirung ta nili tum third andeng anta nili tum wan lo ta kecheng si pini bang nili tum kengkam che jordan mi men amar tong sar long highway pen amar nili tum wana bangke undon de lo sta non ekrang thot la non indeng koida sorry ta lo kedam tang pen non pining bingkan bang son pining deng drop anggengan inter college kadang so saya jamin anggen lo apen kedam tang nili tum cepati dun bom kita penangan banwis ta isi ini asai mang nili tum cepaun dun pen nili tum wando nong nam college no kasinon thot piningan ingkan bangki nili tum kedam tang ason pen pining bangki nili tum sabso ai chat mate ninga klom pen chithi pen si nili tum nona bangki kengkam si jodo Tum kelang bom lake Malong News 24/7 ham phanga pharman klar da kabirta